Pamiarsa, limbaknyane virus corona ngawinang pangrauh wisatawan ka Bali sayan nedunang. Pikobet puniki nangiang pekeng saking sopir angkutan pariwisata ring genah pariwisata Sanur, Denpasar. Limbaknyane virus corona ngawinang pamargin pariwisata Bali sayan rered. Pangrauh wisatawan dahat nedunang. Makata sopir angkutan pariwisata ritatkala kacunduk ring genah wisata Sanur maosang, sepinyane pangrauh wisatawan ring genah irika. Sadurung virus corona puniki limbak, serahinannyane sopir pariwisata sida ngamargiang tur wisata majeng para wisatawan. Nanging sasampun kawentenan virus corona ngaonang geginan ipun. Sepinyane pangrauh wisatawan ngawinang para sopir akehan wantah ngantos ring pangkalan. Sepi nika masalah corona niki sejak dari, ya, 2 bulan niki mulai corona, corona tanah luas, ya. Yang mulai tes kan. Mungkin sepi di seputaran Danau Tamblingan. Sepi karena isu virus corona. Jadi cepatlah berlalu semuanya, Pak. Kita harus berusaha bersama-sama berjuang biar optimis pariwisata Bali tetap selalu bersinergi, bisa memajukan Bali kembali. Duaning pikobet inucap kakantenang sida mamargi ring galah sue, nanging para sopir angkutan pariwisata nenten kadaut antuk nguah geginan ipun ka widang pertanian. Para sopir pariwisata mastikayang pungkuran widang pariwisata sida mawali degdeg. Pemerintah taler sampun mautsaha antuk nambakin panglimbakan virus corona, napi malih sampun akeh angga sane sida kenak saking pinyungkan virus corona. Suparyana.